Hey guys, welcome to my channel. In this video, we are going to learn about animals. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda hayvanlar hakkında kelime hazinemizi geliştireceğiz. Şimdi İngilizce'de animals, hayvanlar. Benimle tekrarlayın. Animals, hayvanlar. Animals. Şimdi arkadaşlar her zamanki gibi İngilizcesini Türkçesiyle beraber okuyacağım. Hızlı üzerinden geçeceğim. Ondan sonra yavaş yavaş okuyup benimle tekrarlayabilirsiniz ve hiç uzatmadan başlıyorum. Dog, köpek oluyor. Cat, kedi. Mouse, fare. Horse, at. Donkey, eşek. Lion, aslan. Tiger, kaplan. Goat, keçi. Sheep, koyun. Cow, inek. Pig, domuz. Elephant, fil. Zebra, zebra. Bear, ayı. Monkey, maymun. Camel, deve. Giraffe, zürafa. Owl, baykuş. Chicken, tavuk. Turkey, hindi. Duck, ördek. Penguin, penguen. Crow, karga. Pigeon, güvercin. Mosquito, sivrisinek. Spider, örümcek. Butterfly, kelebek. Bee, arı. Fly, sinek. Frog, kurbağa. Snake, yılan. Turtle, kaplumbağa. Shark, köpek balığı. Salmon, somon balığı. Dolphin, yunus balığı. Whale, balina. Şimdi arkadaşlar bir daha benimle tekrarlayabilirsiniz. Yavaş yavaş okuyacağım bu kez. Benimle tekrarlayın, pratik yapmış olursunuz. Dog, dog. Cat, cat. Mouse, mouse. Horse, horse. Donkey, donkey. Lion, lion. Tiger, tiger. Goat, goat. Sheep, sheep. Cow, cow. Pig, pig. Elephant, elephant. Zebra, zebra. Bear, bear. Monkey, monkey. Camel, camel. Giraffe, giraffe. Owl, owl. Chicken, chicken. Turkey, turkey. Duck, duck. Penguin, penguin. Crow, crow. Pigeon, pigeon. Mosquito,
mosquito, spider, spider, butterfly, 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 bee, bee, fly, fly, frog, frog, snake, snake, turtle, turtle, shark, shark, salmon ya da salmon, yani aksanınıza bağlı. Bazıları salmon der, bazıları salmon. L'yi hiç telaffuz etmiyorsunuz arkadaşlar. Salmon, salmon ya da salmon. Evet, ben de biraz zorlanıyorum. Yani bu aksanınıza bağlı. Size hangisi daha kolay geliyorsa, bana mesela salmon. Ondan sonra dolphin, dolphin and whale. Whale. Şimdi biraz detaya girelim arkadaşlar. Burada solda yazdığım bütün hayvanlar mammal olarak geçiyor. Yani memeli hayvan. Ondan sonra kuşlarda bird, insect, böcekler, yani insect, böcek, amphibian, amfibi hayvan, reptile ya da reptile, sürüngen, fish, balık, dolphin ve whale mammal olarak geçiyor. Yani memeli hayvan olarak geçiyor. Çünkü bunlar yumurtadan çıkmıyor. Şimdi benimle tekrarlayın. Mammal, mammal, bird, bird, insect, insect, amphibian, amphibian, reptile, reptile, fish, fish, and mammal, mammal. Tamam arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like and subscribe, beğenin ve abone olun ve bir sonraki videomda görüşmek üzere. I will see you in my next video. See you soon.